Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah. Ma, nyosok. Eca, kata Somad pasti dekat kampungnya mau ngadain itikaf. Itikaf itu apa tuh, Prank? Itikaf itu berdiam diri di dalam masjid. Ya Pak RT ngapain duduk di situ? Ya kan saya mau bantu. Bukan bantuin Pak RT, malah menghambat kerjaan saya kalau Pak RT di situ. Nah, terus saya duduk di mana? Di luar. Nggak mau ah. Lama lagi. Oh lagi RT dikandani kok ngeyel lho iki lho. Buat kandang orang mah. Kandang, kandang, kandang domba. Dikandani bukan dikandani. Mudah-mudahan si Komeng nggak keluar. Kalau keluar bisa gawat nih. Wah! Gimana? Bajunya belum, Meng, belum. Lah, kan Opa minjem baju saya. Katanya mau dilihat dulu sama Oma. Oh. Itu gimana? Aduh, belum, Meng. Gue mau bawa ke tukang jahit dulu. Gue mau contek modelnya. Lu kan beli di Arab, ya kan? Kalau gue sih gue nggak kecil-kecilin lagi. Langsung pas. Badan gue kan atletis. Gue kan dulu mantan atlet panjat pinang. Iya, gue percaya badan lu atletis. Iya, pokoknya kalau dipakai udah pasti pas kalau lu. Tapi ini deh, gue mau cobain lagi. Ah, udah. Nggak usah dicobain. Pokoknya udah pas deh di badan lu. Bentar doang. Iya, gue tahu. Kan ini gue mau buat contoh, ya. Lu diem-diem aja di sini. Diam gimana, ayo? Ah, udah. Lu tunggu aja di sini. Ah, ribet amat sih lu. Ah. Lah, gimana tuh orang? Baju-baju gua kenapa jadi gua kayak orang minjem? Hei, obat moncor! Neng Beb. Ah. Neng Beb. Ya, Bang. Abang mau dong. Mau apa sih, Bang? Ini lagi bulan puasa. Janganlah kau mau macam-macam, Bang. Ah, kau. Neng Beb, siapa yang mau macem-macem? Abang itu cuma mau ngomong. Abang mau minta izin ntar malam, ya. Izin apa, Bang? Abang mau itikaf di masjid. Subhanallah, Bang. Akhirnya kau tobat juga lah ya. Ya elah, Neng Beb segitunya. Emang nggak boleh apa Abang taubat? Justru itulah, Bang. Aku bangga kali lah sama kau. Ya itu juga kalau boleh sama Neng Beb. Ya ampun, Bang. Masa orang mau beribadah aku halang-halangi? Gak baiklah itu, Bang. Pastilah boleh, Bang. Makasih banyak, Neng Beb ya. Iya. Bang, tapi kau bener kan mau itikaf? Ya bener lah, masa abang bohong sama Neng Beb? Iya, kan aku cuma takut-takut nih, Bang. Iya. Kalau nanti kau mampir-mampir gitu loh, Bang. Nggak mungkin lah, Ah. Neng Beb itu adalah segalanya buat abang. Mantap lah kalau kau bicara kayak gitu ya, Bang. Tapi kalau aku tahu nanti kau macam-macam, Bang. Nah, kau mampir-mampir, kau tipu-tipu aku. Kau tahu lah ya, Bang ya. Ku lipat kau macam pakaian ini, Bang. Paham kau, Bang? Paham, Neng Beb, paham. Aduh, bagus nggak dicuci, kan bisa diperas jadinya ntar. Sekalian nanti, Bang, ku masukkan kau ke mesin cuci, ku giling kau. Paham kau, Bang? Hah? Iya, Neng Beb. Ah, iya. Abang, Ani, hantar di ke rumah Oma. Ya udah taruh aja dulu di situ, Dek. Ki ili, Abang. Oma minta hantar sekarang. Dek, aku lagi benerin TV-nya Pak RT, lo tinggal nyolder doang kok. Ih, cepat! Pak RT tak buru-buru kan? Iya, nggak apa-apa, saya mas santai aja. Sok aja mas. Anterin. Kan? Beneran Pak RT? Nggak apa-apa, bener mas. Santai aja, sok anterin mas. Ini tinggal nyolder doang kok Pak RT. Iya, santai aja. Cepat. Iya. Cepat. Bentar ya, Pak. Nggak apa-apa. Nah. Udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas. Nah, Pak RT, saya tinggal masuk dulu ya. Ya, Bu Lisa. Ya. Katanya tinggal nyolder doang. Kecil atuh nyolder mah. Mana ya? Iya, sih ya. Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah. Ma, Eca, kata Somad pasti dekat kampungnya mau ngadain itikaf. Iktikaf itu apa topreng? Itikaf itu berdiam diri di dalam masjid untuk mendekatkan diri kepada Allah. Oh, berarti kita diem aja gitu? Ah, diem aja. Ya ibadah lah. Kayak zikir, baca Quran, sholat malam. Terus nginap? Ya pasti nginep. Malahan sampai subuh. Kalau ada yang kuat nih, dari subuh lanjut lagi tuh. Zikir, baca Quran, sholat duha. Nah, Eca mau ikut ah. Wah, Eca mah mana kuat. Ini aja kan kagak tidur. Kayak kamu kuat aja. Orang di sekolah kamu sering tidur loh. Ya kalau di sekolah mah emang kuat tidur. Kalau di masjid? Kuat tidur juga. Gaing. Sayur. Yur. Pak RT. Kenapa mukanya kusut banget? Barusan TV saya meledug. Meledug? Ya beli lagi aja Pak RT. Kapan waktunya? Padahal ntar malam itu saya mau nonton bola. Bola? Iya, Madrid sama Barcelona. Saya Barcelona Pak RT. Saya Madrid. Pas kalau begitu. Tapi ntar malam kita nonton di mana? Nah, bagaimana kalau di rumah kamu aja? Hah? Di rumah ayah? Iya. Nggak apa-apa sih Pak RT. Asal Pak RT mau berebutan remote aja mending Beb. Oh enggak, nggak mau. Ntar saya dipanggil si Amang lagi, si Amang. Naonan eta, nggak mau ah. Pak RT bisa aja. Ya udah beli TV aja kalau begitu Pak RT. Waktunya kapan? Iya ya. Warung Teh Cupi aja gimana? Bisa nonton bebas sambil ngopi, ya nggak? Aha. Cakep. Cakep tuh. Tapi ntar malam saya mau itikaf Pak RT. Sama saya juga mau itikaf. Tapi ini masalahnya teh Madrid sama Barcelona. Ah, ya udah, kalau begitu kita nonton bola dulu, baru itikaf. Ah, cakep tuh. Sampai ntar malam ya. Itikaf. Nonton bola. Assalamualaikum. Papi. Salam. Pe, ntar malam Pengki mau ikutan itikaf kagak di masjid? Boleh aja. Emang kuat? Kuat, Pe. Kan belum dicoba. Ya udah, nggak apa-apa. Coba aja dulu. Banyak nyamuk sono. Mana nyamuknya gede-gede. Nyamuk. Nampe, tinggal pakai anti nyamuk aja. Yang mana? Yang lotion apa yang semprot? Semprotan. Oh, semprot. Oh, dingin loh. Pakai jaket. Ah, kalau ini lapar? Bawa makanan. Kalau ngantuk? Ya, tidur lah. Nah, kalau mau tidur di rumah mendingan. Ngapain di masjid? Papi. Papi kan pengen mau ikutan itikaf. Kalau itikaf nggak boleh tidur, harus begadang. Iya. Udah, nggak apa-apa deh. Pengki boleh ikut. Tapi ntar malam kita latihan dulu di rumah. Hah, latihan? Iya. Latihan apaan? Latihan begadang. Nah, ngapain sih? Kayak zikir, baca Quran, sholat. Ya gitu, namanya itikaf. Ntar baru papi di sebelahnya. Papi ngapain? Ya tidur. Papi, tadi mau latihan, malah tidur. Hah? Ili. Tak tahu ilmu tentang TV, nak betulkan TV pula. Ha, kesudahannya dah meledak. Tak patut. Buat jantung sakit je. Waalaikumsalam. Opa. Lisa, laki lu mana di bio? Laki saya tengah keluar sekejap, Opa. Oh, biar deh. Opa! Hah? Jangan sentuh-sentuh ya. Ah, siapa yang nyentuh? Orang gue mau duduk di sini. Tapi jangan sentuh ya. Bahaya tau. Nanti meledak. Hah? Meledak? Ha. Meledak gimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek, aku kok denger suara meledak ya apa toh? Ni abang, Pak RT tadi. Dia betul-betul dengan TV. So, iya-iya. Tiba-tiba meledak pula. Pak RT yo lancang tau wis dikandani yo. Wis. Terus ki opa mau ngopo ki? Ini gue mau nyervis baju. Nih, lu tadi kena tinta pulpen. Di laundry. Iya, di laundry. Oh, Lu bisa kan? Tak coba sik ya, muga-muga iso iki. Gua tungguin ya. Tungguin juga. Iya. Ini gimana ceritanya meledak? Ih, pokoknya Opa jangan sentuh ya. Jangan sentuh. Bahaya. Nanti meledak, hitam-hitam muka. Hah? Nampak itu nak? Hitam-hitam? Ya, meledak. Gua udah hitam begini. Ha lah, nanti kau dah hitam. Ha, tak nampak kalau jalan. Gigi je yang nampak.